Mienh muoz doic aac, ih ndorm mbuo aengx bieqc daaih mangc norm video oc. Nduov norm video naaiv yiem nyei dorc mbuo biauv-hlen naaiv Meiv Guoqv mv baac zuangx jienv norm ziuv longx haic oc. Maaih camv-bum nyei, maaih deix yiem ndau ga'nyiec maengx, maaih deix yiem naaiv gu'nyuoz maengx naaiv, guaix wuov deix hlang haic, ga'ndiev wuov deix cuotv jienv norm ziuv yaang mingh. O, Meiv Guoqv deic-bung mv baac naaiv zuangx daaih gaax guaix haaix norm ziuv normh, ziuv normh gu'nguaaic mangc gaax naaiv. Nduov hlang gau cuotv biaa juqv zungh biouv ih hnyangx nduov zorqv goix nyanc mi'aqv. Nduov biouv faix nyei hnangv ziuv, hnangv ziuv yunh biouv nor. Hlang oc, mangc gaax naaiv. Hlang faaux taux gu'nguaaic mingh naaiv. Zengv hlang haic nyei oc. Ih hnyangx mv deix nor corc aengx cuotv aqv. Zungh naaiv norm ziuv, zungh naaiv nduov hnaangx zaangh yangh biangh. Hnaangx zaangh yangh biangh yaac hlang gau mangc gaax naaiv. Naaiv deic-bung mv baac daaih zuangx jienv deix ga'naaiv se haaix nyungc yaac maaih nzoih nyei orqc. Zungh naaiv biangh hnangv, you janx wuov bung ziqc laatc. Naaiv hnaangx zaangh yangh biangh naaiv hlang haic oc. Caux norm ziuv fih mbaengc nyei orqc. Naaiv ninh liouh daaih hlang gau. Jiex daaih aengx zungh ma'oix oc. Naaiv ma'oix nduov, ma'oix ndiangx. Naaiv ninh haaix nor hnyangx-dong ninh gomv jienv ma'oix biouv. Duqv nyanc camv nyei oc, hnyangx-dong duqv nyanc longx nyei ma'oix biouv naaiv. Nduov hiaangx haic nyei orqc, ninh zoux jienv biei bung caa daaih caengx jienv, hnyangx-dong gomv jienv. O, nqoi biangh loh wuov, nqoi biangh daaih ziangh loh, ziangh biauv dorn aqv. Mv zungh aeqv, mbuo yiem njiec loz deic-bung nyei mienh heuc biouv-hliangv nor fai haaix nyungc nor naaiv. Yie mbuo Meiv Guoqv yie mbuo daaih zuoqc Janx nyei waac heuc plum nor. Gitv haic oc, gu'nyuoz mangc ga'naaiv. Ga'naaiv ga'sie siqv nzengc loh. Nyanc yaac nyanc mv hingh, mbuo mv maaih nor yaac oix zuqc maaiz nyanc ngorc nyei, cuotv duqv mbuo maaih nor yaac nyanc maiv hingh naaiv. Mangc gaax naaiv. O, gengh nzueic haic nyei orqc. Mv bung mangc gaax naaiv. O, hnangv mbuo deic-bung nyei, nduov, yienh-si biouv naaiv yiem go mangc nor buatc hnangv nor. Mv zungh yaac nduov, la'kuqv mv zungh ndiangx. Aa dorc, mv zungh ndiangx heuc hnyouv nor. Aa dorc, mv zungh ndiangx heuc haaix nyungc nor? O, meih gorngv jienv yie mv zuqc gorngv aqv. Mangc gaax naaiv, ninh mbuo zuangx gorn hlo gorx daaih liuz aeqv, faaux gu'nguaaic daaih aeqv, cuotv ndiev mingh aeqv, zoux benx liuh mingh wuov. Zoux benx liuh mingh gomv jouv ndiev, gomv faaux ndiev guaix mingh aeqv, caengx jienv mangc gaax gomv duqv jangv gau. Gomv faaux ndiev guaix mingh aeqv, yiem naaiv ga'ndiev nziaauc. O, mv diuh ndiangx mangc gaax ninh mbuo jaax daaih gomv gau mangc gaax naaiv. Yiem mangc gorngv diuh ndiangx heuc hnyouv nor? Diuh ndiangx heuc hnyouv nor? Saeng-forng ndiangx. Mangc gaax naaiv zoux cuotv biauv daaih, youv jiex, youv jiex gomv liuh daaih bun ninh yangh naaiv gu'nguaaic daaih, gomv taux mv ndiev daaih. Mangc gaax naaiv nduov, o, zoux duqv longx haic oc. Mangc gaax naaiv nduov, gomv yietc norm liuh daaih yiem ga'ndiev nziaauc oc, aengx corng kang gomv jienv. Mv zungh naaiv domh ma'oix loz wuov ba'se zungx hlo, hlo haic nyei nduov. Loz ba'se, ba'se zungx fai mbuo mienh waac gorngv ba'se zungx nor mv bei, aeqv, hlo nyei mv zungh naaiv, za'gengh zengv hlo nyei mv zungh naaiv nduov, ma'oix oc. O, nzueic haic. Naaiv ninh mbuo dorngx jangv gau, mangc gaax naaiv gu'nguaaic gomv daaih hnangv liuh nor daaih laangh gau taux ndiev daaih oc. Mv deix aengx maaih norm liuh jiex mv maengx bung naaiv. Mangc naaiv. O, ninh zuangx zeiv za'nqaan longx haic. Za'nqaan, za'nqaan naaiv yiem ga'ndiev wuov saanh, guaix wuov saanh wuov maiv daenv, guaix wuov saanh wuov maiv daenv nqoi biangh aqv. Hnyangx-hnyangx ninh oix zuqc jamv nqoi dueiv liuz aeqv, cingx daaih duqv. Naaiv maiv daenv. Mv zungh youc ndie-miev, mv zungh ndie-miev, fanh nyorx miev, mv zungh la'ngoic miev, mv zungh sung, mv zungh naaiv sung yangh, i zungh sung yangh. O, mv zeiz la'ngoic miev oc, nduov wuov, nduov wuov, nyungc ga'naaiv miev ninh mbuo gorngv zoux ndie-jeiv nor, la'kuqv mi'aqv. Mv zungh naaiv nduov wuov, qiu-li, qiu-li yiem naaiv. Mv deix yaac zungh qiu-li, mv zungh yaac nduov wuov ngongh nyorx biouv. Njiec daaih ga'ndiev ndau mv deix fanh-ziu. O, ninh zuangx fanh-ziu ninh zorqv miev gaeqv daaih pou pou jienv, zoux duqv longx gau. O, mv zungh naaiv norqc-aa nzamx, norqc-aa nzamx nduov zoux gorngv ndie-jeiv nor, mbuo nyanc ndie laengc haaix nyungc nor, hopv jeiv, jeiv nor wuov, dongh mv zungh oc, norqc-aa nzamx oc naaiv. Norqc-aa nzamx henv haic nor orqc. Meih kungx gorngv meih naaic yie bieqc naaiv naaiv, meih yie naaic gorngv yie bieqc yie naaiv. Norqc-aa nzamx, meih caux jienv gorngv maah. Ninh mbuo gorngv doqc mv louc luangh nor, mv baac zuangx jienv youc louc luangh nyei nor naaiv, mv deix doqc. Meih yiem huaav gorngv yie yaac haiz gorngv bieqc naaiv nyei oc, gunv gorngv oc. Naaiv mv zungh naaiv nduov wuov, maaih buang biouv. Mv zungh naaiv daav buv suv, daav buv suv. Daav buv suv naaiv duqv Janx-Kaeqv waac mv bei. O, mangc gaax ninh nyei ndeic. Yie aengx yiem bung ziux mingh a'jang gorngv wuov, ninh huaav mbienv ninh fanh-ziu lo haic, muoqv ninh fanh-ziu lo haic. Ninh gu'maeqc nyei dorngx loh, ih hnoi wuov ninh lamh maeqv nor yie daaih aengx daaih ziux maaih mangc ga'naaiv. Mv nyungc maeqc dorngc maeqc mbuov nyei nor, maeqc dorngc hlo gau orqc. Mv zungh i norm, mv zungh buo biei norm. Mv deix mv baan naaiv yietc baan nyei ninh cepv daaih nyei dorngc nzengc aqv. Buo norm lorz biei norm maeqc. Buo norm mingh lorz biei norm, mv zungh biei norm, biaa norm. Mv zungh naaiv yietc, i, buo, biei, biaa norm. Biaa norm maeqc dorngc. Mv zungh naaiv nduov wuov, yangh yinh la'nzeix. O, hiaangx gau. Ninh zoux lauh daaih, zoux lauh faaux gu'nguaaic daaih naaiv. Hitv deix ninh faaux gu'nguaaic mi'aqv, yiem gu'nguaaic gaeqv nyanc. Hngongx hnaeng wuov. O, mangc ga'naaiv. Ih hnoi maeqv nor daaih aengx bun mienh muoz duqv buatc duqv hiuv orqc. Gengh se nyei dorngx nzengc loh. Mv bung naaiv maeqc siqv oc. Mv bung naaiv dongh zungh maeqc siqv wuov. Ga'naaiv gaengh nyei dorngx, nyei diqv dien aqv. Maaih dien nyungc aqv. O, ninh zuangx jangv gau. Mangc ga'naaiv. Bieqc naaiv ga'ndiev zuangx jienv fu'nyomv nyei oc, zuangx jienv fu'nyomv duqv nyanc nyei. Nduov mangc gaax faaux jiex. Naaiv nyutc ziux jienv mv nangc njang. Nyei dorc dongh naaiv, ninh nyei ndeic, ninh nyei ndeic. O, gaax ninh fanh siu hiaangx gau. Ga'ndiev maaih deix janx-biauv-lai, mangc gaax maeqc mv bung mangc mingh naaiv. O, gengh nzueic haic orqc. Nyiemc nyiemz nyei. Mv deix dopc-lai. O, dopc-gueix orqc, mv zeiz dopc-lai. Mv deix dopc-gueix, dopc-gueix ben. O, yie laaic gorngv zuangx nziouv mv duqv nyanc aqv, naaiv duqv nyanc nyei. Yie daaih maiv zuangx oc, mv deix naaiv. Dopc-lai mbuov oc, naaiv mbaanv mbuov nyei naaiv. Maaih i norm naaiv. Gaeqv nyanc duqv loh. Yie daaih yie gaeqv ninh nyei nyanc naaiv loh. Mv deix ninh zuangx fanh siu oc, mangc gaax naaiv. Yietc, i, buo, biei, biaa, juqv taux fanh siu. Juqv taux fanh siu. Naaiv ninh mbuo biauv naaiv ninh mbuo nyei nqa'haav nqaang hun nor oc. Mbuo naaiv mbuo heuc hun. Mv zungh naaiv ndo wuov, ba'datc mbopv, ba'datc mbopv mv gaengh ziangh. Mv maengx maaih zungh biaa norm maiv? Naaiv biaa norm nyei naaiv. Yietc, i, buo, biei, biaa norm dorngx. Naaiv haaix nyungc maeqc, dongh wuov maeqc mbuov wuov? Maeqc ben. O, biaa norm dorngx. Gaax ninh dopc-lai, louc jienv ih hnoi nqoi biangh daaih camv daic. Hnyangx-dong yie daaih ziouc ninh nyanc oc. Yie zoux nyei mv baac yie aengx caux ninh nyanc hnangv, ninh zuangx duqv gauh camv. Gaax ninh buoz-jauh biouv. O, buoz-jauh biouv zuoqc deix aqv. Ninh aengx lungh ndorm jiez sin daaih, cuotv daaih mbienv ninh nyei ndeic aqv, muoqv ninh nyei ndeic aqv. Mv dauh naaiv zoux gong nyouh, haaix nyungc ninh yaac haih zoux. Mv zungh naaiv ninh mbuo gorngv ndo wuov, biouv-dorn nyanc hnangv gapv zaaiv biouv nor mv baac faix nyei wuov, faix nyei wuov. Mv deix naaiv yietc zungv biouv-dorn, hnangv gapv zaaiv biouv nor yangh nyei faix nyei wuov. Gaeqv daaih nyanc gamh sui gamh sui kuv haic oc. Mv zungh naaiv dongh wuov ninh mbuo gorngv nziaamv-gaam biouv nor wuov. O, ih hnyangx nor ziangh camv haic oc. Mangc daaih ih hnyangx gengh biangh ndongc naaiv longx naaiv. Mv deix dorngx naaiv wuov zanc ninh zuangx hlauv nzengc oc. Naaiv ninh liouh diuh hlauv ndau nyiemz nyei wuov. Zuangx hlauv nzengc, mv deix dorngx naaiv ninh zuangx hlauv nzengc daaih ih zanc ninh aqc duqv haic ninh goix guangc naaiv. Naaiv guapc wuom naaiv ninh zuangx jienv. O, ninh nyei guapc wuom longx haic orqc. Ninh nyei guapc wuom longx gau. Naaiv ninh gaeqv wuov baeng baeng lai daaih aengx pou pou jienv bun ninh nyau faaux guaic. Mv deix aengx maaih zungh buoz-jauh. Mv zungh buoz-jauh caux ndo wuov ndiangx-ndongh biangh. Ndiangx-ndongh biangh yiem naaiv. Ndiangx-ndongh biangh yiem naaiv. Hnyangx-dong ziangh camv gau. Ih hnyangx buatc ninh goix zoqc nzengc aqv. O, mv zungh buoz-jauh mangc gaax naaiv. Zungh buoz-jauh mv gaengh zuoqc. Jauv maengx zungh zuoqc, mv zungh gaengh zuoqc. Hiaangx haic oc. Hlo gau. Deix maeqc siqv wuov. O, mv deix zungh ndie-miev naaiv, sopv paan naaiv. Mv zungh aeqv, dongh maeng wuov oc. Mv zungh dongh maeng wuov. O, ninh mbuo gorngv mv zungh aeqv, gorqv-porqv ndie henv jiex nor, dongh mv zungh naaiv. Naaiv ninh mbuo nyei weiv zuangx daaih zoux gorqv-porqv ndie, se naaic nyanc naaiv gorngv. Gaax bieqc gomh, bieqc gomh yaac yangh aqv, siqv aqv oc. O, naaiv mangc gaax naaiv. Nzueic haic oc. O, ninh nyei ndeic naaiv gengh Ninh zorqv hlauv caengx nzoih nzengc, haaix ndau yaac caengx nzoih nzengc. Ga'naaiv zuangx. Mv zungh naaiv wuov gamh zaaiv biouv. Gamh zaaiv biouv dorn kuv nyei wuov nyungc wuov. Ninh mbuo maaic da'laatc faix nyei, baac jaaix nyei nyungc dongh nyungc gamh zaaiv biouv. Nyei dorc jiex haiz mi'aqv. Biux jiex ndeic mi'aqv loh. Jiex huaav ndeic mingh cuotv ndau nqaengc deix oc. Cuotv ndau nqaengc deix. Naaiv gaeqv duqv nyanc aqv loh. Dopc gueix gaeqv duqv nyanc aqv. Mingh faaux jiex mingh. Ninh you huaav, jiex huaav, ndeic huaav mingh. Mv deix maiv daaih oc, buo zungh, biei zungh. Hnyangx-dong duqv nyanc gaux gau, mv nyungc dongh junh hlo wuov nyungc. Ziux dangh ninh gu'maeqc mangc gaax maeqc dorngx. Gengh gitv gau, mv nyungc maeqc mbuoqc mbuov nor nor. Mangc gaax hnangv haaix nor ih hnyangx duqv nyim aqv. Yie yaac hnangv gaax maaih nyim nyei nor. Mienh muoz-doic aac, yie ziux nzengc njiec mbuoqc naaiv aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Nduov tov mienh muoz yietc zungv bieqc daaih caux jienv mangc. Eix duqv mangc wuov deix mangc, eix duqv baac nduov paanc nqoi oc. Laengz zingh. Nzei yie ziux nzengc njiec mbuoqc naaiv aqv. O, ih hnoi haiz gorngv yuoqv haic nor, gorngv nduov 100 lengh mbu'ziex mv bei haiz gorngv yuoqv haic nor. Mangc gaax ninh mbuo nyei a'jang wuov norm zoux daaih hnangv biauv nor, hnangv nor gomv jienv ndiangx hnangv nor hlang gau cuotv huaav daaih ga'ndiev duqv daaih nziaauc. O, mangc gaax janx zuangx wuov palm tree daaih nyei hnoi ninh mbuo goix i diuh mi'aqv nor gorngv hlang gau mv fungc aqv. Oix, ok. Ga'naaiv palm tree maiv bau ndiangx orqc, mv baac mv ziangh lorqc. Gaax wuov zungh ndiangx yaac caux jienv hlang ndongc naaic naaiv. O, laengz zingh aqv. Laengz zingh yie ziux nzengc njiec mbuoqc naaiv oc, mienh muoz-doic aac. Caux jienv bieqc daaih juangc jienv mangc aqv. Nduov, Meiv Guoqv mv baac mbuo hnangv mbuo oix zoux nor, ga'naaiv zuangx se longx haic nyei naaiv. Mv deix naaiv dopc lai ninh louc jienv nyei. Laengz zingh oc. Ninh bouh jienv tei, ninh zoux ndeic, jaax jienv gaeqv biouv nyanc aqv. Hnangv nor laengz zingh aqv. Meih aengx gaeqv biouv bun yie mangc dangh fai? Meih aengx gaeqv biouv bun yie mangc dangh fai? Ok. Gorngv nyaiv haic mv gaeqv biouv mv bun mangc aqv. Hnangv nor, nduov, nzengc njiec mbuoqc naaiv aqv, nduov. Yie mangc dangh ninh jaax jienv tei. Gaeqv diqv dien maah, faaux mingh gaeqv duqv ndorpc maiv duqv. O, meih bungx jienv wuom. O, yie la'kuqv mv ziux ninh mbuo wuom-gorngv aqv. Naaiv, wuom-gorngv hnangv nor, hnangv nor zorqv wuom dorc jienv norm dorngx, bungx njiec, bungx njiec naaiv daaih couv huaav, couv huaav ndeic mienh bungx jienv couv huaav. Naaiv daaih longc biauv nyei wuom fuqv hnangv, mv maaih lungh nyei wuom tengx. Ziux jienv njiec taux naaiv daaih. Ga'naaiv ndauv gau, ninh dorc taux huaav daaih. O, naaiv bungx ninh yaang naaiv zinh naaic, cuotv ndiev ndeic mbuo, mbuo zinh naaic fuqv jienv naaiv duqv. Naaiv aiv wuov saanh naaiv janx-biauv lai, hlang wuov saanh naaiv fanh ziu. Hnangv nor zuangx jienv hnangv nor. Ninh zorqv tei jaax jienv, jaax jienv naaiv bouh jienv nzormc naaiv faaux guaix mingh gaeqv, gaeqv wuov ngongh nyorx biouv. Dangh duqv nyanc loh yie mbuo. Gaeqv duqv nyanc aqv. Nor gaeqv gorx zoqc deix aqv, mv maaih camv ndongc haaix wuov gu'nguaaic wuov. Haiz. Deix maaih joih gitv nyei, daaih gaeqv zoqc nzengc aqv. Laengz zingh oc, yie se ziux nzengc njiec mbuoqc naaiv aqv. Mienh muoz-doic aac, ndeic lomh nzoih tengx jienv bieqc daaih mangc ndiev-miev yaac maaih. Wuov ga'naaiv zuangx ga'naaiv nyanc yaac maaih oc. Nduov laengz zingh, yie ziux nzengc njiec mbuoqc naaiv aqv. Haiz, gaeqv duqv daaih loh wuov. Gaeqv duqv camv aqv, dangh yie caux ninh gaeqv dangh nor buangv ndaan naaiv lorqc. Laengz zingh oc.